Ministra Saúde Elia Amaral husu ba públiku labele pániku ho problema iha setór saúde, tanba governu kontinua servisu neineik hodi rezolve problema sira. Daudauk ne'e, públiku sempre kestiona kona-ba problema ai-moruk la iha, tanba ne'e, kuarta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, Ministra Saúde Elia Amaral informa ba jornalista sira katak, kona-ba problema saúde la'ós nonu governu mak la iha kapasidade, maibé oitavu governu mak kria hela problema ne'e antes mandatu hotu. Tanba ne'e, Elia husu ba públiku atu labele pániku ba problema iha setór saúde, no governu servisu neineik, daudauk ne'e ai-moruk iha ona, nune'e problema ai-moruk rezolvidu. Governante ne'e esplika, hafoin nia asume knaar iha Ministériu Saúde, hasoru irregularidade barak, tanba ne'e presiza tempu hala'o servisu, no garante ba futuru buat hotu sei la'o ho di'ak. Iha ACE nian, sin, iha ACE FM nian, sira hato'o ba problema sira sai preokupasaun. Hela relatóriu, katak ai-moruk iha hela, ai-moruk rezolvidu, ai-moruk tama neineik-neineik, depois sira hadi'a ba sasán sira seluk. Ita-boot sira hatene katak nonu governu hahú ne'e iha buat barak, buat be irregularidade barak ne'ebé mak ami hasoru. Iha momentu kuandu ami hanesan asume kargu, iha ne'ebé mak irregularidade barak ne'ebé mak ita presiza atu hadi'a. Barak tebes, ne'e mak ita-boot sira fó tempu ami servisu, i prosesu daudaun ona, no ita-boot sira akompaña buat ne'ebé maka sai loloos ona iha faktus ne'ebé maka durante ne'e ai-moruk sunu-sunu hela de'it, ita-boot sira akompaña iha média sosiál, entaun ida-ne'e, ita-boot sira fó nafatin servisu ami halo, para ami bele hatudu katak progresu ne'e sai di'ak. Momentu asume hanesan nonu governu, ita-boot sira hatene katak oitavu governu husik hela buat ne'ebé mak ladún di'ak. Ne'e ka lae? Entaun hodi ne'e mak ami fó esforsu tomak atu hadi'a ba situasaun ne'e. Ita-boot sira akompaña hela hanesan ai-moruk stock out, loos ka lae? Entaun iha prosesu ne'ebé maka ita-boot sira akompaña husi ACE nian, i ita hein ba oin. Maibé ida-ne'e lori tempu, ida-ne'e mak presiza rezolve. Ita-boot sira akompaña hela ai-moruk pertama ka lae? Pozisaun Ministériu Saúde mai para atu hadi'a, loos ka lae, atu hadi'a, analiza ba situasaun sira ne'ebé mak anteriormente la'o ladún di'ak. Ministériu Saúde daudauk ne'e esforsu hela hodi rezolve problema iha setór saúde ne'ebé governu anteriór husik hela. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.